Te voy a contar algo que nunca le conté ni a mis propios hijos, porque lo que vivimos esa noche no fue normal. Y si alguna vez te toca cavar por plata y bigui, vas a entender por qué hay cosas que prefieren seguir enterradas. Yo era joven cuando pasó, pero todavía lo siento. Cada vez que sopla el viento y cada vez que veo la tierra callarse después de una tormenta. Esto pasó cerca de Yuti, en un terreno donde la tierra guardaba un secreto viejo y pesado, muy pesado. Una noche de lluvia vi lo que otros solo escucharon en cuentos. Una luz, una llama azul flotando justo sobre el suelo. No era fuego, no quemaba, era como un alma que respiraba. Don Ruperto, el dueño del terreno, se acercó lento. Ahí está, dijo. Ese es el lugar. Al día siguiente, con pala y azada, empezamos a cavar. La tierra tenía un olor distinto, como a humo viejo, y de repente, ¡clank! Algo duro. Una vasija de barro, tapada, sellada por el tiempo. Y ahí lo vimos. Un perro blanco, flaco, sin cabeza. No ladraba, no gruñía, solo caminaba despacito, en círculos. Don Ruperto tembló. Ese es el guardián, dijo. Sin permiso, la tierra se cobra. Entonces trajo chipa, tabaco, hierba. Los envolvió en un paño viejo y los enterró al lado del pozo. Dijo unas palabras en guaraní. Yo no entendí nada, pero algo en mí sintió respeto. Sentí que no estábamos solos. Con cuidado, abrimos la vasija. Adentro, monedas antiguas, de oro puro. Brillaban como si el tiempo nunca las hubiera tocado. También había una cruz, chiquita, pesada, y una carta. Escrita con tinta vieja, descolorida, hablaba de la guerra, de esconder el oro para cuando la patria lo necesite. Don Ruperto lloró. Me dijo que su abuelo le hablaba de eso, que él sabía que un día lo iba a encontrar, y ese día había llegado. Pero cometimos el error. Un vecino que miraba desde la tranquera saltó al pozo. No pidió permiso. Agarró las monedas como si fueran suyas. Esa misma noche, cuando volvimos al lugar, la vasija estaba vacía. Las monedas se habían esfumado. La tierra se cerró sola, como si nada hubiera pasado. Y el vecino amaneció mudo. No hablaba, no lloraba, no reía. Solo miraba fijo, como si lo hubieran dejado sin alma.